Hello guys, jotono phung kaham. Hwnkhe haino hai ani kwtal vlog-o nok joto lamsogo hwnkhe nok bahai tongpai, ang hwnkhe to kaham no. Hwnkhe tini hwnkhe school thanani dojak ani jeri phone hai tei vlog khlai maliya, tam hwnmale phoyo mai mirok songwi tong hwnkhe watwi bo thas thaklangliya hwnkhe. Boni baba to nok kwrwi hwnkhe tabuk ani bwsano twlangwi school o thana nangnai, boni tini exam tongo. Boni exam hwnkhe khwna painai ani jari. Hwnkhe boni baba to reserve thangjak, hwnkhe kaisa si mai mirok songpai, akon tukmani watwi tukmani hwnkhe khwnai rok sipai si tamo wng paijak nai re. Ri rok bo sukha hwnkhe watwi phaimani bo 6-7 din kai thang watwi se thanglangliya hwnkhe. Ri rok suma bwra se ranglangliya tai. Je je hai risa se phranjaknai ja kwrwi paisukha waisa. Chini nokhla to mang paitha watwi phaimani nokno phunukna nangkha. Eko naidi chini nokhla watwi phai tamo paijak. Selengma singcha. Naidi ko hinwi rwsi buruk khaui hi. Hakle ri rok ma phranchi watwi ni jari ri rok tai rasna langliya hwnkhe ba hakla. Bed cover hwnkhe tini sui phran rwmani. Selengma singcha wng sukha hwnkhe watwi phano sui phran rwi rwkha ta. Naidi chini nokhla to mangjak selengma singcha. Watwi tei bisi gura gura phai tongkha, watwi tei phainai nokha bahai somjak tongma bai tongkha. Nokhla nailaiba tongma bai tongkha. Nai hiya khe bol phasi manai. Hwnkhe guys, tabuk to tai video khlai manya, tamo hwnmale tai school thangnai. Tabuk hwnkhe 9:30 bai tong, boni porikha hwnkhe 11ta somoi do, hwnkhe tamo jari tak dojak, hwnkhe nok bai school thang malainai. Suabai thani boni babu to kwrwi hwnkhe tini sabai thani hwnkhe chini ni mobai tamo sikamo chini hwnkhe chwng bono hino Lila hino chini bono hwnkhe chwng boni auto bai thangsinai ta hwnkhe. Anjari ani video no pesak nai tongdi, hwnkhe school thangya mal, tamo khe school thangwi video khlai man khlai maya sai maya, tamo le master rok bwskang to video khlai manglak. Hwnkhe lachiya de tei master rok bwskang bui borok kwbangma ang jesuk khlai mansuk phunuknai. Nok bai school thang malainai hwnkhe ang tabuk dojak nok thangwi kisa jugal nai. Tei school thangwi phiro. School thangwi phiro. Miya khande. Raga bagan kunyula laikha. 10ta 15 se baji tubla. Da? Tani. School o phai sokphaikha ta hwnkhe chwng dolaijak. 1ta baji naikha. Yang kuchungma. Kalanya, kalanya, aste. 6 hours later. Hello guys, jotono sari kaham, ta ang sari ni mui rok song nai tongo. Yang phaijak hwnkhe mono bajan tam chanai nang phunukgana ang ta. Ko hi mui phre bwthai mono bajan tongmani ba. Hwnkhe belai khe kholoi ang sramwi tonjak tongo, bo bai khe yogwi chanai. Hwnkhe khamka kotor. Paina rwngya ba, hinai diba, kosorok se. Bono hwnkhe baji rok khlai sanai to, gudok rok khlai. Hwnkhe tak sari hwnkhe bono songwi se sinai, yogwi. Tabuk se mui rok swnam paio, ang hwnkhe kisa mui swnamna kelet. Ang je ta swnam paio, yang phai hwnkhe ready khlaijak. Piyaj, moso tangsa rainajak, sote bejero rw. Ani thok chala. Baba. Ta phati de. Babu. Bakam per de. Ber mandu yang hingke. Tamo he? काम करो। Mara current bo tas khai. I ani piyaj kwchak wngla ha wasa. Eta hege mai bai buli chabana. Jai jai nang berainani. Hai lama bo to himrok kaisa beraijak le. Hello ma. Are bukhuk, nai ke biscuit cha. Mama. Bakhle ja thando. Ugo, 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 ugo. Mang lagai re. Thikong de. Koronang. Bol da yak da ha phabiya. Yak kain kain soro. Lekha kuno. Man biscuit cha di. Nani kugui bhai biscuit cha kana di. I bua bu kong no wache. Pattar mala. Tak hwnkhe ani mui 50% mongkha, yang phasing naidi monche phaikha, hwnkhe ang hwnkhe tabuk voice over khlaimani karon kaisa tongo, bo hwnkhe chwng hwnkhe ta ama nogo mai mui song do, abo jat hwnkhe ama hwnkhe to sanja hwnkhe borok TV nai nai do, hwnkhe TV naiman jari yang phasing mute khlai ma rwkha, voice over ma khlai, tai mala o waisa phuru ang waisa video sarakmani. Abo bo hekle no mute khlai jakya, voice over khlai tong sene nai je hangla ba copyright kase waini desa video sarkha tamni copyright ka hwnkhe tei naimale aro music tong nani abo tei cut khlai tei video sarkha. Haiphai se copyright ka tamo himla aro tei music tong kho tang lang bontai tei tanliya. Hwnkhe ro joto o TV lagaijak ama TV nai tongo kes kes jari mute khlai nai tak voice over ma khlai. Ang hwnkhe mui phrai mui simi songwi tak sari mai chasani tongma si mangso twi phai hwnkhe yang bising poultry mangso twi phai hwnkhe ba tak hwnkhe mangso se twi obo songwi tongkhe. Guys, tini bagwi suktin video noknai mailnai next video. Good night.